Ok, dakle, prošli smo prvi krug takmičenja, prošli smo kvalifikacije, sad su ovdje samo birani takmičari, odnosno ovo sad već liči na propusnu za Afrikanciju. Nadam se da ovih 5 kandidata će opravdati svoju ulogu, da ćemo imati težak posao, da se neće znati kako će biti gori. Ja nemam očekivanja, ja kad sam bio mali, ja sam očekivao da će narasti velik niski narast. Uopće neće, čekaj, gdje smiri se, čekaj, prouči nešto, hajde, ne znam ništa, prouči nešto, samo nemoj Fatihu, to će nam poslije učiti. Jesam, ali nisam kažnjavao. A nisi kažnjavao, aha. Dobro. 2004. Sarajevo Bihać. Auto ide. Ja se zakačio za kuku. Njega pustio meni na stranu. I pleše, ja za njim, on pleše ovako nešto, ja za njim. Onda on pođe ovako i ja za njim. Kad frajer u jednom trenutku poludi nešto ovako i ja za njim. Sve bi to bilo dobro da nije sviralo Zvijezda tjera mjeseca. I zamislite sada, Zvijezda tjera mjeseca. Dobro, ja. Onda ide, Zagoru ga zatjera. Dobro i to, ali Zagoricu vodica navod. U tom trenutku upadaju oni dvoje što igraju Sandokana navod. Ja mislim da nema studenta na fakultetu, da nije jednom sreo onog profesora koji kaže vidim ja kolegice da ste vi to učili, ali znam ja da vi možete za bolje. Pa hajte vi to za idući put. Kako zna? Kako zna jebote? Je li ko od vas ikad pitao kako ti znaš? Šta ti znaš? Jel ti to rekao? Ono prije ispita jednu ruku grah, drugu ruku one hemijske, pa opleti. Ova što će sad ući, ona zna, al prc. Nju ćemo za idući. Reklame u ulošcima. Mislim, meni su one toliko glupe da su šizofrene. Znači, prva rečenica je, mi žene u PMS-u svoj PMS liječimo shoppingom. Ne. Znači, prvo nemam para. A i da imam para, ja ako me neko pita koju mu super moć želiš u PMS-u, atomsku bombu. Ja znam, zbunjeno i ne znam, super mi je bilo večeras, drago mi je da smo prošli mi iz Bihaća i jednostavno je bila dobra atmosfera, dobra energija. Dobro bi bilo čuti taj smijeh. Bilo puno iznad očekivanja, nekako sam bio skeptičan, kontam šta će oni, kako će, ali je bilo poprilično dobro. Mi smo bili odlični. Samo nadam se da se nije nagijala Bina na našu stranu.